Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga báiyain gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Allaye hámica onoráre gom rakíbolla añí hámica dua yó gorí. Añárar muzulum koumoré Allaye añára ziyán sair yían fura gorók, hár mosibottú basai rakók. Toi ó báiyain, yián cúndor gorí fúinno, tuáñra Mog Borma, Mog Borma buli hoói aró duñródde, Moge ki goijjé, Bormaye ki goijjé, yián cúndor gorí bála gorí aró fúniyaré amól goríba ó báiyain, buijjó né? Toi zenná Mogor parti, Daktor Emong, Daktor Emonge loi aró militeri Miya Olainga, buijjó né? Itará zedún niki Mogor mazé parti ókkol asé, mani siyasot parti, baade ki buli hoó, zedún átiyar dóijje de parti asé Mogottú, iín beggúnoré Miya Olaingaye Nefidot dhaikké. Nefidot dhaki aró Nefidot mazé miting goijjé de hére, siyasi polisi operecon hoilla solaibó de híyan, toi giya uskai diyé de hone Moge, Moge uskai diyé de híyan. Nefidot mazé surka miting uggúa eddin no goríya, te operecon solaibolla zinni añára nojuwan báiyainde 2017 mazé, 9 Oktoboror mazé, nizor hókolla, nizor maa bafor ijjot sommonolla, buijjó né, jan mal diyaré zitará zuddó goijjé, taráre operecon solaibolla entú Mog koum adde, zinni niki Mogor siyasi parti asé, zinni niki Mogor átiyar dóijje de parti asé, inore Miya Olaingaye mitingot dhaikké, Nefidot mazé mitingot dhaki. Toi Emongaye hoódde, operecon solaibi de híbar mazé añárattú toré zeilla ki buli hoó, zedún niki modot gorá foré hín añára modot goijjúm, Mog koum zetuwa parti asé, zetuwa átiyar dóijje de Mogottú parti asé, zetuwa siyasi goré de parti asé, hín beggúne hoiyé diya. Toi zetuwa Arkanor mazé koum asé, hín beggúne Miya Olainga sáñt diyé de. Añárar híkka, añárar koumoré sáñt diyé de uggúa koum ó nái, uggúa parti ó nái, buijjó né? Mogottú ók, Bormattú ók, Bormar mazé 135 zat beggúne Bormar militerir uzu sáñt diyé de. Añáráre honikkáye sáñt no de, honikkáye hénka gorór no hoó, no ruké. Toi operecon ibá solaiyé, te añára Ruáingattú goru sóol accíl, mane dán sompotti accíl, tiañ foicá accíl. Toi fara furat de féle toi dán sompotti iní goru sóol iní beggín Moge loi giyé de. Buijjó né? Toi Moge loi zai aró, te Moge loi zai, Daktor Emongar zinni niki giyawa Mog, Natala Mog asé, ininor loi aró militeri loi fúañti join gorí aró operecon ibár mazé zedún sóol, goru, dán sompotti accíl, zedún sompotti accíl Ruáingar, iní beggín Moge loi giyé de. Toi tuáñra hoódde ki, añárar ek lombor ducmon óiye de Mog, ek lombor ducmon óiye de añárar Mog. Buijjó né ó báiyain? Cúndor gorí fúniba, amól goríba. Toi añárattú honó Bormar fisaliyo dóra no foré. Ar mesal mazé tuáñra hoódde, añára hoódde Bangladecóttu hoódde Ruáinga loi zaibólla hoódde, mani ki buli hoó, añára hotá solair buli hoó, zedún zedún niki Bormar sorkaror uzu boi boi aró nasora, militeri gobormentor uzu, Miya Olaingar uzu, tuáñrare añí hoói. Arkanor mazé aijja 6 lak, 7 lak añára Ruáinga asé. Toi 6 lak, 7 lak, toi Bangla, giya ki Aikkafor kemor mazé rifuzi asé Aikkafor kemot. Toi kiyottor, óine, Pouttor, héri ódode ki asé? Ódode Ruáingar kem asé. Ruáinga ókkolore rifuzi hísabe raikké de kem asé. Toi ítarare agottú ki gorá foribó? Ítarare agottú zar hók taré di di, zar fara mazé taré di di, zar bíça taré gór bañdí di di aró. Toi tarare ki goittó hoó? Agottú tarar hók tarare di aró, tarare farar mazé táito dito hoó, tarar hók tarare de félaito hoó. Mesal mazé tuáñra Mog bicí gom buli hoór, óine? Mog bagi hoóde añárare, hoóde giya wa, añárar hók añárare dibo hoiyé, añára Mogor fúañti zaiyum, añí tuáñrare hoói. Zendin niki 2012 mazé añára Ruáinga ókkolore Aikkafor mazé haçahaçi goijjé, maiyafua uggúar moddima loi, buijjó né? Ére hodún hodún gór, dui tala, tin tala, zendin añára Ruáingattú, Aikkafor Ruáingattú zedún gór accíl, híndinor mazé óge Moge góli aró ítarar gór, ítarar bari buli hoi táikke de ítarare. Toi híta, Te hítarar gór, hítarar bari buli hoi táikki de hítarare. Te aijja hítarar Mog gom óile te zar bíçattu, ar zonor bíçar mazé hítara góli boi táikki de, te hítara niyeli aró te Ruáingar hók Ruáingare di, Ruáingar gór bari Ruáingare di, te Ruáingar rait Ruáingare di aró agottú Bormar bútore asé de hín settle goron accíl. Hín settle no gorí aró tuáñrare loi zom mani ki óiye de hoiba né? Tuáñrare loi zai kemot rakíbo, kemot rakí baade ya bácinda sórom mazé uá 20 házar loi giyé diya, hítarar héilla óibo, hítarar héilla hoilla óibo héen hoilé cúndor gorí mati no faribó, cúndor gorí aró giya uá zulum goré de hín fúnai no faribó. Buijjó né? Toi ki boli ó, dhoilla bodhoilla moddima bazai bazai aró zinni niki Ruáingar YouTube salak sutur uçíbo, hínnore há félaibo Bormar sorkare. Buijjó né? Hínnore há félaibo, hínni sák gorí há félaibo, hínni ammá kainja asé. Toi 2017, 18 mazé, toi zennó niki Bormar military ttu, Bouji Zomun Thong hoó de né, Bouji Zomun Thong hoiyé de, Bangladecór mazé zinni fara giyói híni beggín hoó de hóram manúic, buijjó né? Híni beggín hoó de mani hóram manúic héen hoiyére dhiklar goijjé íte duniyaire. Buijjó né? Toi añára ARSA buli hoi aró ARSAr uzu sáñt dileyó, sáñt no dileyó moijjí, toi sáñt no dile hoilla moijjí héen goitté sailé, toi añára, aññí de kessú hosúri no gorí, añára hosúri bon bana félaiyé. Buijjó né? Bormar sorkare toi duniyaire dhiklar gorí di, zinni niki Bangladecór mazé giyói híni hoó de gom manúic no, híni hóram manúic, hétolla dóre giyói de héen goitté sar, óine? Tuáñrare mui hoóm ó báiyain, zar koumolla te hane de, zar koumor sokor faní te fusé de, zar koumolla te ki goré de, siyasot goré de, zar koume duk far, hé koumottú nize baze zulumottú uçí aiyé aró zulumot no fore fán, toi ki gorá foré de, mehénnot gorá foré de, jan diya foré de, mal diya foré de, buijjó né? Añárare honó R2P aiyé aró no dibó, honó Bangladeci honó añárare aiyé aró loi no dibó, honó UN Security Council aiyé aró no dibó. Zar mehénnot te te gorí aró zar rotor uore te te tíyai, zar dec, zar zobin tattú luwa foré de duniya yíanot. Buijjó né? Zar koumolla te hane de, zar koumolla te jan de de, zar koumolla te mate de, buijjó né? Duniya yíanor mazé eggúa koumolla eggúa koume no mate. Ek dec loi ek dec ducmon óito no sa. Tuáñra cúndor gorí fúinno. Toi tuáñrattú hók faito mone hoilé ki gorá foribó hoibar né? Zinni siyasi, political gorór, zinni moidani political gorór, hínni loi aró eggúa ówa foribó. Hínni loi eggúa óile tuáñrar hók tuáñra faiba de. Ezzone minga minga óile kiyamotor maçor dinot de hók no faiba ó báiyain. Toi yiáno buijjó, tuáñrare Moge tuáñrare okóm galor uore hoódde, galor uore no hoitó buli, Mog koum, Borma koum gom óito buli, Arkanor mazé zedún Ruáingga asé, híninore zar zar hók tare tare di, zar fara tare tare di, zar zaga zobin tare tare di aró, toi ítarattú agottú Arkanor bútore asé de híninore settle gorá foribó né nai? Te híninore agottú ki gorá foribó? Híninore settle gorí aró tarar hók tarare di de yián. Añára tuáñrare zodi dahái faijjé de ói tákile, Bangladecór kemot asé de híninore de honó honikka rukí no faribó. Zar hók te far hoilé, zar gór biça te far, zar dón sompotti te far. Óine? Zar decitta hók te far hoilé sailé ere Bangladecór kemot mazé ezzon de rakí faribó. Héilla president duniyair mazé honikka nai, héilla rakí faribó de. Zar fa te te zaibó de aññí zani. Toi héilla no der de hétolla, añára Ruáinggaye dekér, añára Ruáinggaye dekér, fúner de hétolla, toi cum mari táikke de, buijjó né? Toi cum mari táikke de, toi añára Ruáinggaye honó bákka dóo de, buijjó né? Lu giya hádde noó to. Toi tuáñra zinni giya wa Bormar sorkaror, Bormar midiyar mazé interview do, tuáñra bana ARSAr ke bazai do. ARSAr bazai noiddo, ARSAr bazai noiddo. Kiyólla en goitté sailé ARSAr bazai noiddo saidde hoibar né? Tuáñrattú eén kuwa foribó de Bormar sorkarore. Bormar sorkare zodi Bangladecór kemottu Ruáingga zodi refugee loi zaito sádde ói tákile, agottú Bormar bútore asé de híni tuáñra settle goró. Híni dekíle na manúic zaibó de. Híni no settle no gorí ar híni keéngorí zaibó? Héng hoi no faro, héng hoi no faro Bormar sorkaror midiyare, tuáñr dhor lage niki? Beci dhor lage? Tuáñra ekkán aró hotá hoó diya, hoó de tuáñra ARSA ye hoó de maincé hotiya de, holák de, tuáñráre mui hoóm, moré zodi todde, moré duniyaiye, duniyai agagura zodi moré diyé héen goilé, mui moré kini nofaribóu. Kiyólla héen goilé, aññí roidor mazé fir lagai di, zore bidi bidi, buijjó né? Thiañ hamai hamai aró nizor koumolla, nizor zatolla, dine Islamolla aññí estemal gorí de. Añáttu honó YouTube ottu aññí thiañ no fair, honó Ruáingaye añáre uggúa, aijjó uggúa ek kili fan diyé de nái, uggúa gorom faní hábaiyé de nái. Hín inor aññí ferot no, buijjó né? Allaye añáre rod diyé, bol diyé, añár mehénnot gorí aññí hái fari. Aññí ar zonor tolla no aññí, ar zonor fokotor uzu aññí diyan doiya no, buijjó né? Tuáñra hín sual añáre no goijjó. Aññí zodi hái de óite gile, aññí loi de óite gile, Allaye kiyamotor maçor mazé añáre kaferor hátarot turuk, dine Islamor ham, dine Islamor hátaror mazé no tulile aró. Te aijja hotá iín kiyólla hoó foredde hoitó sailé, buijjó né? Azar óile añárar maa baf duk fadde, azar óile añárar bái boin duk fadde, azar óile añárar dada dadi duk fadde, azar óile nizor koum duk fadde, azar óile dine Islamor koum duk fadde. Hétolla aijja Bormisot, baade Mok hotát, toi Ruáinga bacát hoó foredde, buijjó né? Toi eddúr óile aññí rakí, toi añáttu zodi hotát tará golti óiye de óite gile, azar azar maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.